Күндү биир дойдулаахтарбыт, биһиги бүгүн Чурапчыга Утум Утумҥа Надежда Прокопьевна Ахматоваҕа сүбэ-ама ыла сылдьабыт. Дьэ киниэхэ биһиги бүгүн ыйытыктары биэриэхпит. Валентина Николаевна, Сардана Яковлевна буолан сылдьабыт. Сахалыы таҥастаах быйыл олох турунан туран сахалыы таҥаска түмсүү тэринэммит дьэ сайбаччы тиэргэнэн ыһыахха сахалыы таҥаспытынан дьэ саҥа көстүүнү кэрэ көстүүнү оҥоруохтаахпыт диэн. Надежда Прокопьевна, эн бэйэм Чурапчыгын да? Мин бэйэм Чурапчыбын. Уонна идэҕинэн идэҕинэн Мин буоллаҕына портной верхней одежды диэн идэлээхпин. Уонна буоллаҕына закройщикпын. Уонна ону таһынан үрдүк үөрэҕим балана экономическай да А так былаана аан бастаан оскуоланы бүтэрээт даҕаны ылбыт идэм портной диэн. Именно сон тигиитэ. Мээнэ боростуой туох тигиитэ буолбатах, ону били боростуой туох таҥаһы да тигэбин. Чараас да таҥаһы тигэбин, бэргэһэни да тигэбин барытын оҥоробун. Ону таһынан быысапканы сатыыбын, оҕуруону сатыыбын. Ити туохтан ол куоракка киирэммин пошив якутских традиционных рукавиц диэн гостиница буолбута. Былырыын. Быйыл быллаана Дьабака конкурса буолбута. Блиц конкурс. Онно иккис миэстэ. Наһаа үчүгэй. Именно традиционно биһиги манна Чурапчыга баар музейнай экспонаттары били туох хөргүтээһин диэн. Ол онно хөргүтэммин ол хахалы үтүлүк манна Чурапчы музейыгар сытар хахалы үтүлүгү оҥорбутум. Онтукабынан ити бастыгын истэ. Онтон онно же бу музейбытыгар сытар наһаа үчүгэй хахалы дьабака бэргэһэ бар. Олох көмүс мөһүүрэ хабынан сапкала. Ону үтүкчэ оннук же курдук оҥороммун иккис миэстэ буолбутум. Олох бэйэн сөбүлээн дьарыктанар дьарыгым буоллаҕа дии үлүһүйэн. Конечно, үлүһүйэн туран үөрэтэбин даҕаны, көрөбүн даҕаны. Хас сыл буола истэбитин? 35 сыл буоллаҕым. Ол төһө даҕаны мин ити арчы үөрэтэр кииҥҥэ били бастаан туохха хайабытым дьону таҥас тигэргэ үөрэтэ үөрэтэр маастар быһыытынан үлэҕэ киирдэҕим диэн 96 сыллаахха. Онтон былаана туохпун онтон былаана завуч буолбута. Эмиэ арчы үөрэтэр кииҥҥэ 2006-ҕа завучтаабытым. Алтаттан онтон былаана 2011 сылтан уже директор буолбутум. Онно да аһарыттахпын иһин биир били илиибин хайаамаарыбын Постоянно истэнэбин. Бэйэбэр да тигэбин, дьоҥҥо да тигэбин сөп. Ону таһынан былаана ити ол хайыһы дьаммын бу маннык туох кэлигэр таҥас кырыйыытыгар эмиэ үөрэтэбин. Онтон дьэ сахалыы таҥаска төһө дьон заказ биэрэрий? Төһө дьарыктаналларый биэрэрий кэлэмҥэ? Төһө сэҥээриилэрий сахалыы таҥас? Бу именно утумҥа былаана былырыын күҥҥэттэн хаҥа туохтаатым. Ол иннинэ били арчы үлэлии сырыттаам диэбит да. Ол иһин просто запросиктары эрэ үөрэтэ сырыттаам дии. Онтон былаана бу били арчы үөрэтэр кини били тугу колледжы кытары холбообуттара. Биһи былаана сокращение бардахпыт дии. Ол онно бүтэн бараммын бу туохпун утумҥа киирэммин Билэммин маннык-маннык хатыыбын диэммин миэхэ эһиги улахан баҕайы дьиэлээх хатыны миэхэ биирим кабинет биэриэххитин сөпкө диэммин ыйыппыппар, конечно, манна кэл, биһиэхэ кабинеттар бааллар, манна олор диэтэхтэрэ дии. Ону күһүн кэлбитим, олорбутум, онтон былааны бу бэргэһэ тигиитигэр үөрэтэри хаалаан бараммын били сахалыы төрүт иискиэнигэр дьону үөрэтэххэ эбит диэммин дьону ыҥыраммын уже бу Хаҕылаан киирэн бардахпыт дии. Бу хон тигитэ дьигинэ туох этэй үлэлээх уонна буоллаҕына именно хахалыы хон именно киэргэтиитэ наһаа элбэх үлэни ылар. Основнойун быйан бүтэрдин э түргэнник түргэн баайтын бүтэрэн бараҥҥын дьэ ол хаамай киэргэтиитэ баар. Аны улаан аны хоннонон бараҥҥын бэргэһэтэ оһох иннигин хайан да дьалака бэргэһэ тигиэххин наада айан да холобур курданыаххын наада или өттүк симэҕэ обязательно. Ол иһин ити мелкай үлэтэ ынырык элбэх. Билигин былаана бу основной бүтүн бүтэрэн бараммыт уже билигин мелкай дарбытыгар киириэхпит өттүк симэхпит. Өттүк симэҕэ диэтин дии. Сон таһынан хайаан да баар буолуохтаах диэн. Или курга иилэллэр, дьиҥнэ курга иилиллэр этэ буоллаа дии. Олор эр курдарга иилэн биһэллэр. Ону төһө даҕаны суон да буоллалар, туох да буоллар маннык ылан иһин курданан биһэллэр. Тоҕо диэтэхэ манан киһи көхсүтэ үрээччи диэбит да, онтукаларын биллэрин аа хайаа баарын барытын курданан биһэллэр, онно онтукалары барар. Ол иһин өттүк иһин аҕаллалар, өйдөттүлэр. Онтон ити билин аныгылар буоллааны уже мантан кэлэн бараннар түһэрэр буолбуттар. Сорохтор вообще манна үөһэнэн сылдьар уонна өттүктэ маннык һилэхтэр манан сылдьар. Ити сыыһа. Дьиҥнэ өттүк аата значит мантан хаалан. Кини мантан аллараа дьэ. Оны төһө уһун буолта? Наһаа уһун буолта диэки маннык. Манан кэлэн аха. Удобно ыллын, тутуннун, аа тиийэр Ханна эрэ ол онно мустаһыт хаппыллаа дии. Аты хацкалык кытта хараһанай буолар дии, амраан баай да буолар. Онтон дьэ бу дьүһүннэрбитигэр киирэххэ хайдах сахалыы олох да соннору биһиги хайдах өҥнөрүнэн тиктэрбит нааданы былыргынан көрдөххө сөптөөх дьүһүннэр. Ото былыргылар былана хайдах таҥас баарынан дигинэ тигэннэр буллаадыбыт да. Ол гынан баран үксүтэ ити кыһыл, күөх, ити от күөҕэ уонна хара дьүөрэлээннэр наада диэн. Уонна былаана били холор баай дьоннор ону маны кытары мэнэйдэһэннэр маннык тарцаа буланнар тарцаанар тутталлар буоллаҕа дии. Киллэрэн биэрэллэр. Атаак үксүтүгэр булан хара уонна олаана холобур таҥастара аҕыйах буоллаҕына кыһылын уонна күөҕүн олох маннык хаймыыр эрэ курдук киллэрэн биэрэллэр. Наһаа улахан ол ити ол уруһуйга баарын курдук элбэх кыһыл буолбатах. Оннук кыратык хайыы курдук киллэрэннэр тикпит хонноро кытары бааллар. Музейга холобур киһи көрөр. Онтон материалы улахан сукуна болар да үксэ. Үксэ сукунанан орку бириэмэ драп. Билин бала драбын хыната ыарахан уна яһанан ыарахан. Ол иһин бала бу сукуна ордук. Вот эти парча буоллаҕына арааһынай баайга көтүллэр, им баайалар бааллар дии. Ону хайдах парчаны предлагайдыытыгытый? Мин былаана туох бу маннык туох оҕустук били наһаа аһарбадык сибэккитэ көстөр, наһаа аһарбадык узуора көстөр иин парчаны ылбакка эрэ чуут-чуут холор бу маннык. Аны өйдөөн көрдөххүнэ эрэ бу иһиэбэкки баара көстөр диэбит да улаханна биллэ бу маннык курдук. Былыргылар парчалары ылан көрдөххүнэ эмиэ оннук курдук дии. Улахан маннык оһуора көстүбэт, просто маннык көмүстээх ары курдук көстөр. Оннук курдук парчаларын ыланнар тигэллэр, ол иһин көрдөөн-көрдөөн булан ылыахха наада, онон наһаа элбэх кирээҕи туттар куһаҕан. Отону күлүмүрдэс баайа били люрикс баай буолааччы. Ол оннук иһин наада таһыл. Ото жаккард диэни Жаккард үчүгэй. Аны буллаана бу дьүһүнүн таларгытыгар буллаана бу хараҕыт дьүһүнүгэр сөп түбэһэри ылаһатыахтааххын. Основной Основной кутугар. Били наһаа киһи хараҕар били көрдөххө били аха били маны контраст баайы буолбатын курдук гына талыахха наада. Холобур буллаана бу ким киһинин коричневай һэ онно онно сөп түбэһиннэрэр бу диэн табачная табачная диэн баалынан хайаабыппыт. Аны буллаана бу манна араҥас таһынан аастардаха. Ону бу араҥаһа эмиэ көрдө көрдө. Били наһаа яркай араҥастар бааллар. Ол олох бассыбат манна вообще кини эрэ маннык тыган баран сылдьар наһаа дьаабытык көстөр. Ол иһин баллаана били чуть-чуть постельнай тонна хаус араҥаһа буламмыт бу уурбуппут. Отобута көстүүтэ олох наһаа Бу маннык курдук короче дьүһүннэри талаһатыахха наада. Били киһини хараҕын били маннык киһи хараҕар аһары чаҕылхайдык көстүбэтин курдук гына. Холобур уонна буоллаҕына хахалар хаһан даҕаны халлаан күөҕүнэ уонна розовай туттубаттар. Итинник дьүһүнү хаһан да туттубаккын. Халлаан күөҕүнэ уонна розовайы. Вообще надо то ити биһи дьүһүммүт буолбатах. Мутучча күөх буоллун, мутучча күөх араас көрүҥүн туттуохха сөп. Аны буоллаҕына холобур маннык сочетайдыахха сөп. Бу холобур коричневай кытары бу дьүһүн биир туохха Тоннар эрэ тоҥҥа биир тоҥҥа тураллар. Хинни курдуктары талыахха наада. Холобур зеленый ыллын, хараҥа зеленый, сырдык зеленый оннук оҥоруохха сөп. Аны буоллаҕына бордовай ыллын, бордовайга эмиэ маннык хараҥата, кыһыла, били коричневай иһин кытары маннык дьүөрэлиэххэ сөп. Оннук дьүөрэлээн ылар быдан ордук. Онтун тэмэхпит хайдах буоларый? Тэмэҕэ буоллаҕына тимир буолар. Ол тэмэх тэмэх кнопка юм буолбат те. Уонна улахан баҕайы тиэллэ оҥороллор. Уонна манан үс эрэ тэмэхтээх буолар. Мантан аллараатта хаҥас. Ону курданан биэрэллэр. Үс маннык тэмэхтээх. Сорохтор былаана ол тугун этэй харысхалларын аттытыгар ол тэмэхтэрин ортотугар даҕаны тигэмиспит буолаллар. Ото бу сахалыы соҥҥо маннык кыбытык диэн бу аныгылыы дуу или Бу чуть-чуть аныгылыы. Былыргыларын быланы үксүтэ симэх. Ол үрүҥ көмүһүнэн оҥоттороллор, баайдар баллаана кыыс оҕо төрөөтөр дэһиттэ сааһыттан уже оҕолорун били эргэ барыахтара сону оҥотторон киирэн баран тимирин хакастаабытынан киирэн баран Сөп. Ол иһин олох сыалаҕас туох тахсар быһыылаах. Өр мунньаллар. Түүлээҕин наһаа өр мунньаллар. Аны ола кинилэр кинилэрэ хоннорун иһэ барыта түү буолар. Ону туох түүлээхтэринэн оҥороллор. Былыргылар былаана даже соннорун бу кытыыта туох буолар. Кимтэй? Кулунчук или тэмиэх. Оту билигин соннорго хайдах түүнү сүбэлиэн этэй? Билигин былаана нутриен элбэхти. Нутриенын оҥоруохха сөп. Норканы кытары сочетайдаан. Он бэлэр, конечно, билигин уже кыһыл кинигэ киирбитсэ, билигин бэлэр уже туттубакка. Онно ити бобер оннор бааллар дии. Ол ону мие түүтүн көрөҥҥүн маны киллэрэн биэрэҕин. Холобур былаан мантыгатар нутри киирдин, манна былаана уһун түүлээҕин холобур бобер. Или буоллаҕына манан кыра түүлээҕин киллэрдим. Оччоҕуна миэхэ түүн даҕаны аҕыйах барар сөп. Икки дьүһүнү дьүөрэлээтэххинэ икки түүлээҕи. Манна холобур маннык тугун этэй ну нутрияны оҥорон бараҥҥа манна дальше кыра кыра кусочектарынан эн саһылы да киллэрэн биэриэххин сөп. Икки түүлээҕинэн оҥороллор. Бэргэһэни Кыһыл саһыл эрэ диэн истибитим дии ол дьоно оннук диэн буолбатах да. Обязательно кыһыл саһыл диэн буолбатах. Кинилэр балаана былыргы урукку бириэмэҕэ ыллаана буобура диэн ынырык элбэх эбит. Буолла эбит, һэ? Урукку бириэмэҕэ. Нар буобураны тутталлар. Бу бэргэһэлэригэр эмиэ мантыгата кэннитэ буобур буолар. Онтон дьэ бэдэр буолар, или булана тыс буолар. Онно иһигэр балаана тииҥ. Тииҥин аар үксүтүн аттараннар иһин оҥороллор. Ол ити хара саһыл тыһа, кырса тыһа диэн шубалар киһи туттан сөптөмүнэ хайдах? Конечно. Иһигэр уган биһэҕинэ. Атын түү буолан сөптө. Любой түүнү иһигэр холобур эн холобур выставочнайга оҥоробун диэтэххинэ иһин эмиэ туттуу. Ото андаатара буолун хинду? Андаатараны оҥороллор буолар. Андаатараны даже манна кытары киллэрэллэр. Манан андаатара онтон атын түү. Маннык эмиэ оҥороҕун. Андаатараны түүтүн ээ били дьүһүнүн эмиэ уларытаарыгын кырааскалыыбыт. Онон иһиллэрин Тутталлар, былыргыларга баар буолар маннык андаатара. Ити хэттэ уонна биэһэ сыллардарга андаатарын хааннарык андаатарны постоянно тутталлар манна хонноругар. Оту мин санныгы тиктии маннык баардыр ылдьуурдарыгар түүлээх тиктии. Ону билин тигэллэр. Тигэллэр. Тигэринэн тигэллэр, һэ? Гынан баран, били, ол кэнники аныгы үйэ киэнэ ити. Манан туох киэнэ. Ити били туохтан былыргы хоҥҥо таҥалай хоҥ баар диэбит да. Ол онно бу сиэҕигэр оннук түүлүүллэр дии онно кылгас гына. Ол ону үтүктэннэр били иһиэҕэ тиэхтэригэр түүлээн биэрэллэр. Ол ону үтүктээһин диэн. Дьиҥинэ хоҥҥо мантыкатыгар буолбатах. Кини маннык кытыыларыгар баар. Традиционнай амма. Атын буктаах сон диэн бар дии. Буктаах сон диэмит буолан Буктаах диэн быһыйтар банна буолар. Отун атыннык эмэ аттылар дии туох диэтэ. Кокорано. Бу отуну биир биир Ага. террасыга аттылар дии. Бу быллаана носа кэтеринэн кокорано диэн. Онтон кэнники быллаана буктаах диир бу. Мин все буктаах ти туох атын туора Бу маны этэллэр бу. Валентина хайыр туун диэн. Мин усырыр. Атаах былаана бу кокорано диэн. Бу былаана былыргылар туох диэххэ би тириинэн оҥороллор быллаа диэбит да. Олох былыргы онно тириинэн оҥоһуллубуттар. Оны аллара киэҥ буолуохтаах. Ол иһин балаа оннук эбэн биэрэллэр бу. Клин эбэллэр. Били аллара өттө киэҥ буоллун диэн. Баата клин дэнэр дьигинэ кинилэргэ. Ээ бу англыга эттэххэ. Аллара өттүн кэҥэтии. Уонна бу кэн аллара бу кэннэ хайаан да аһаҕас буолар. Бу мин балаана бу мантан бурдук аһабын. Аһан манан балаана уже күн киирэр баллаат. Тоҕо аһаҕас буолар кэннэ? Ото олорорго, акка олорорго. Ат үрдүгэр олордоллор кыыһы, уонна хонун тэниччи түһэрэн биэрэллэр уонна оннук сүктэн бараллар. Ол иһин бу кэннэ киин болор. Ээ аһаҕас. Оччоҕо милиман ортотунан кырыйан биэҕин дии. Кырыйан биэбин аһа оннук. Это бу хараты кырыйаҕын дуу? Бу оһох бу манна түү тигиллэр. Оһо ити итини кырыйаҕын хараты. Аһаҕас гына кырыйан. Бу уже аһаҕас биэбин. Аа, ини көтөрөн биэҕин дии. Аа, сөп. Аны аһабын. Онтон искитин туох гынаҕытый? Мин бу оҥоһулаана наһаа түүлээх ылмаппын. Стеганый ватин оҥорун. Ватин да? Стеганый ватин. Ыраас. Синтепон иһин балбыт. Бу тигээри гыннахпына размерын хайдах быһабыный? Э, оннук тэҥниибини бэйэбэр тигэр гына. Бэҕэр размергынан эптибиһиннэрин. Ровно гына быһабын да или чуть Чуть улахан гынаҕын. Хон хаһан баҕарар прибавката улахан буолар. Тоҕо диэтэххинэ эн искинэн элбэх таҥаһы кэтэҕин баллаати. Ол иһин булаана киэн буолар. Төһөнөн эн искинэн элбэх таҥаһы кэтэҕин хоччунан выкройкан прибавка эбиллэн улаатан иһиэхтээх. Онтон эн искинэн төһөнөн аҕайаҕа кэтэҕин хоччунан кини прибавката Манна хас метр барар диэбиккиний? Үс аҥаар метр. Основа холобур хара хокунаны үс аҥаар метр обязательно. Ол онтон им биэр ордор, онтугаҕын балаана билет. Бүтөлүү киин Оту муну кокуората хуох буоллаҕына иһин биир үс аҥаар барар да? Кокуората хуохха балаана үс метр барар. Уонна мантыйып малтараа Антон холобур полнай чүөчүлэргэ Хим биир үс аҥаар. Үс аҥаар. Ээ. Онтон бэргэһэҕитин хайдах маннык оһуордуугутуй тугун? Оһуор дуу, вышивка дуу? Вышивка. Гладь. Гладь айуу. Онтон оҕуруо гынахпын хэпти. Оҕуруо обязательно. Ээ гынаҕын аата. Оҕуруону аны былаана били тонкай баҕайы оҕуруонан оҥоробун. Оччоҕо көстүүтэ үчүгэй баҕайы. Ити улахан баҕа оҕуруонан оҥордохторуна били оһуорун даҕаны кини наһаа кыркыйбаллаан размера. Онно элбэх оһуору түһэриэххэ маары булахына хинньиэс оҕуруонан японскай хинньиэс оҕуруонан тиийэҕин. Онтон наоборот пулааны били түргэн оҥосту бүтэр охсобун диир булахына арыччы улахан Арый аҕыйах Онно хастаах оҕуруону сүбэлиэтиҥ Онно ханнык көрүҥүн? Где-то алта биэстээх алталаах или хотя бы сэттэлээх оҕуруо. Хинньиэс соус. Онтон туга? Японскай, чешскай, любой буолар. Ага. Главное биир тэҥ буолаллар. Уоннаах диэн? Уоннаах диэн наһаа хинни тонкай. Онтон ол ону буллахханаттан баһаалыста. Наар уоннааҕы туттаһатыы. Үксүн уоннааҕынан Онтон ити бу бэргэһэр тиэр бурдуктаах дии бурдуктаах. Уонна бурдуктаах ону кырдьаҕастар даҕаны эдэрдэр да иһин биир хайдах. Любой дьабака бэргэһэҕэ обязательно инниттэрдэнэр эбит. Любой тугун этэй музейнай экспонакка барытыгар ыллыктаах. Суолтата диэн буолбатах. Ким даҕаны ити туһунан били бантыгата баланы чүөчэ киэнэ мантыгата эр киһи киэнэ диэн ким даҕаны оннук дакаастаабатах. Просто дьоннор бэйэлэрин кэпсииллэринэн эрэ Атах быланы бу эр киһи киэнэ бу туох киэнэ диэн буолбатах. Арааһынайдаан кэпсииллэр. Ону били именно биһи холобур традициябытын дальше хаалларыахпытын баҕары булха обязательно онтукпутун илдьэ сылдьыахпытын наада. Аны була ити музейнай дөлөһүттэр кыайа сатаан быһаарбаттар тоҕо именно маннык буолуохтааҕын диэн. То диэтэхэ ханнык да источникка оһуох. Даже бу Носов кыайан сатаан булан хоруйбатах. Били кырдьаҕастартан сатаан успейдаан ыйыппатах тоҕо оннук буолуохтааҕын. Туох эрэ били туспа суолтайын Ааха, туспа суолтаайын оннук маннык иһинэн буолбатах просто хайаан даҕаны оннук оҥоһуллуохтаах диэн эрэ диэн ити бэйэлэрэ даҕаны кэпсииллэр. Вот эти киэргэлэргэ киирдэххинэ бастыҥа быһаастаах дактар кэппэт, туох эрэ диэн кэпсээннэр бааллар дии. Бастыҥа диэн балаан дьиҥнэ бу сүүскүн бүөлүүр таҥас баллаа дии. Былыргылар балааны таҥаһынан оҥороллор э. Уонна мантан оҥоруутун түһэрэллэр. Уонна маннык хайаан даҕаны били сүүстэрин тоҥмотун диэн маннык кэтэллэр уонна бэркээдэн кэтэллэр. Дьиҥинэ сүүс маннык туга били тоҥмотун диэн. Оны дьэ хас эрэ хаастан үөһэ кэтиллибэт үһү дии суруйаллар инньэ ки илиибит баайына хаалар диир курдук. Суох, былыргылар хайаан даҕаны оннук кэтэллэр, онтон дьэ биирдэ ол бэргэһэлэрин кэтэллэр. Дьиҥинэн Били суолтата иимини бары сүүс харыстаах харыстааһа сүүһү тымныыттан харыстыыр буолла. Ол иһин былаана тирии буолар кинилэр кинилэрэ маннык. Биһиэнэ курдук аныгылар барыта тимиринэн оҥороллор диэн. Оннук буолбатах. Маннык. Ону былаана билигин уларытаннар араастаан оҥораатылар. Онто ити оһуордарга киирдэххэ ханнык кинигэттэн ду киһи көрүөн сөбүй? Үксэ мандар ускейнин оҥоро ылан туттар ордук. Киниттэн ылаҥҥын маннык основатын холобур чапараах ойуутуттан да ылаҥҥын ол оһуоргун туттаҕын деталларын ылаҥҥын. Уонна обязательно биһиэн көҕүөр ойуубут баар буолуохтаах. Олох хаһан даҕаны таннар уруһуйданыа суохтаах, хайаан да үөһэ барыахтаах. Бу маннык тугу бу бу уруһуй баар быста. Кэһиэх ойуу ойуу диэн. Бу маны була күҥҥэ уруһуйдаммытын иһин бары били именно куһаҕаны хайаан оҥоһуллубут ойуу диэннэр баар ааттыыллар. Дьиҥэ ким да туох да диэн дакаастыа дии. Былыр былыргаттан маннык баар буоллаа дии. Холобур даже туохха баар Мандар Уус даҕаны кинигэтигэр били чаппараахтарга маннык уруһуйдар бааллар ортолоругар. Кэһиэх ойуу диэн. Һэп ону булум кэһиэх ойууну ойууну били маннык ынырык элбэҕи холбооннор бу батас кыыныгар бу быһах да кыыныгар оҥоһуллубут. Сөп былыр. Ол ону көрөннөр дьэ именно куһаҕан сэриигэ кыргыһыыга барар дьоннорго ананан оҥоһуллубут ойуу диэннэр наар этэллэр. Дигини баланы хуолтата киниэни оннук буолбатах буоллаҕа. Былыргы да дьонун оннук куһаҕана ханыһаны оҥорбуттара суох буоллаҕа. Ону ити билигин ити урууну диэн үөрэҕэр ыытар дьоннор наһаа буккуйаллар дьону. Таннары кырыыс дии Отусон таһынан ирин кэбиһэр кэтиллиитэ хайдаҕый? Кэтэллэр. Арыычча мадрон оҕуһу кэтэҕин буоллаҕа дьоҥҥо. Туп-тонкайы, конечно, кэппэккин. Онтон бөҕөх? Бөҕөх былааны планка бэлиэ туттар. Маннык Ити үтүлүкпүт былаана Үтүлүк былаана былыргылар үтүлүктэр арыычча улахан. Тоҕо диэтэххинэ бу сон иэҕин таһынан кэтиллэрдээх. Уонна иһигэ иһэ түүлээх. Ол иһин былаана соммут арыычча иһинньигэс буолар. Былыргылар кинини кэтэн көрдөххө иһинньигэс баайа. Уонна ол таһынан ылар кэтэн Кинилэр били кылаас эрэ буоллун диэн сатыыллар. Ол били хайаан даҕаны диэн Тымныттан харыстанар. Били оһон матырытыыр киэҥ баҕайы буоллаа дьыбыт да. Тыал баҕа киирэр, ол иһин таһынан кэтэр. Быһар буоллахпына, буду прямой двора. Бу кэннигэр маннык үксүн ойуулар буолар дии бу туох Аа, бу харысхал ойуу ойуута дии. Харысхалбыт ойуута. Ол ол ойуу бу. Бу именно харысхалы. Көхсүн харыстыыр. Бу маннык таххан эмиэ барыан эмиэ үһү. Ити барыта харысхал ойуу. Аны былаана ол иннигэр эмиэ бааллар дибит да. Ол ойуулар били маннык квадратно. Бу айыыһыт харысхала диэн сэ кыыс оҥороллор. Били бэйэм ээ бу кырдьаҕас киһи биир оҥоһуллубуту ким би кэтэһэ дьаҕан буллаҕа. Бу бу быллаана бу маннык оҥоһуллубут ойуулар быллаана бу баайгын долгун арчылыыр харыстыыр ойуулар. Бу. Манна маннык баны үһү маннык иһин оҥорон хаһы оҥорор оҥорон. А так бу быллаана айыыһыт харысхала. Кыыс оҕо оҕото төрүүрүгэр харыстыыр харысхала. Биир өттүгэр баар дьэ холобура Икки өттүгэр. Маны икки өттүгэр. Хайа баар эбит аа? Икки өттүгэр оҥоробут. Мен маны көрөммүн сэргэ курдук көрөбүн аа. Это хорохто сэргэ да диибит. Баайа битти. Харысхал дии. Онтон ити билигин атыланар бляшкалар били китайскай буолахтара дии. Ол оннугар холобура тугу предлагаете китайскай баҕайы бляшка оннугар. Биһиги Уустарбыт дьиҥинэ оҥороллор һэ үчүгэй баайдык гынан баран наһаа сыаналаах. Аҥардас биир штуката 15 сокуобай. Ону эн 105 ылар балахана дьэ аһанаан бис. Тыһыынчаны ылар буоллаххына дьэ. Аа 105 тыһыынчаны ылар буоллаххына 15 төллөн. Холобура, кини материала мельхиор. Мельхиор. Мельхиорунан оҥороллор били. Отеан холор үрүҥ көмүстээх буоллаххына үрүҥ көмүһүнэн оҥороҕун. Наоборот, били һымнаас диэннэр онон түргэнник оҥороллор. Мельхиорун ынырык кытаанах. Ол иһин оҥорорго ыарахан. Оччону мельхиор? Мельхиор ол или үрүҥ көмүс. Алтан эмиэ туттаҕын. Алтан алтанын арыйча ыһыаната чэпчэки. Уонна алтаннан оҥорор буллаххына ол хонун дьүһүн эмиэ алтаҥҥа майгынныыр. Сыр буолта. Холор манна алтан Бу холор бу бу дьүһүҥҥэ алтан хаам үчүгэй. Манна бу мельхиорун Манна буллаана уже үрүҥ көмүс. Үрүҥ көмүһүнэн оҥорбуттан сөп. Уһуна кини олох сиргэ соһулла сылдьар диэн буоларах диэ. Буолбатах. Платьем да көстө диэн сөп. Гынан баран этэрбэһин көстүөхтээх маннык төбөтө. Түүлээх да буоллаҕына Түүлээх да буоллаҕына. Ты былыргыларын дьиҥинэ маннык улахан баай гыналлар. Сиргэ соһуллар гыналлар. Кыра эҥниин томмотун гынан. Хап-халыҥ гына оҥораатыыллар. Иччэ митинник дьүһүннээх хонугустар буоллахпына золотистай маннык бляшкалар ылар Дьүһүнүн иһин биир дьүөрэлиир буоллаҕын. Ылаҥы холобур араҥаска араҥаска майгынныыр дьүһүннээх хаалаҥҥын эн Бронзовай куду баар буолааччы Баар аха ол эмиэ наһаа Чүй баар Золотистай маны уже хадэ Аһара аһара ньалбаан курдук буолар. Маннык туохтаах былыргылар киэннэрэ буллаа дии. Ону төһө миэтэрэ барарый манна? Холобур бу хоҥҥо? Хоҥҥо үс аҥаар миэтэрэ основной Онтон былаана бу маннык туга ти киэргэтиилэр диэннэ отделочнай диэннэ буолар. Онтукатыгар былаана балтараа миэтэрэ буолар. Манна былаана холобур икки таҥаһа даҕаны туохтааҥҥыт оҥоруоххутун сөп, дьүөрэлэр. Биирдэ былаана биир таҥаһы дьүөрэлээн оҥорор. Маны именно парча буолбат. Били сукунанан эмиэ оҥороҕун. Ол ити холобур бу Надежда иэнин курдук. Ол ол тураллар холобур биһиги основной тохторбут били Носов кинигэтиттэн ылыллыбыт уруһуйдар ити кини былыргы оло раскопкаттан маннар оҥордоҕо диэбит да ол кини маннык выкройкатан эмиэ кинигэтигэр баар ол выкройканы көрөммүн бэйэм уонна бу маннык быһыылаах тахсан тиийэн кэлиһэ бу буоллаҕына оло атыннык быһаллар хопуора оноо диэһэ оҕолоото буолла оло атыннык буолла Манна була вытачка даҕаны туох да диэн буох. Вообще вытачкаҕа бахтачка. Бу ларайта буланы били бу бу быстаххына таманнык сиэҕин э били ойоҕоһун сиигэ бу маннык таххан тиэккэ Бу маны булан эйэн бэйэҥ баҕан хоту маннык кыччатыаххын сөп улаатын. Иһэ эмиэ ровно үтүкчү маннык Үтүкчү маннык быһыылаах. Эмиэ маннык хайаан да маннык оҥоһуллар диир уонна Оччоҕуна кини маннык таҕаан диир. Ону бу былыргылыы бу маннык ылан көрдөххүнэ кинини бу мантыта за счет бу киириитэ бу хинньээн көстөр. Ону бу хаама хинньэ сиринэ сытар. Киһини һэп, ол иһин булан хаан иһэппэт. Бары бу мантан наһаа куттаналлар. Бурдук Наоборот, наһаа үчүгэй бу олох сары сары сай баҕар буолан көстөр. Чөй баҕай. Мин былаана Оттон бу мантыгатыгар атын Бу былаана бу буох бу манна уже түүтэ тигиллэр. Ээ түү дьиэ. Бу аллараа түү уже барбыт түү. Түү былаана хахалар былыр икки өҥүнэн оҥороллор. Ханнык ханнык аллара түү ырдыа, үһэтэ хараҥата. Оттон хуох быллаҕына биир эрэ дьүһүнүнэн, өҥүнэн тугунан түүлэнэмиэ оҥоһуллар. Онтон холобур мин нутриянынан түүлээбин түүлэрбин. Конечно, барытын нутриянан оҥороҕун аадьы туһалаҕар. Кинилэр былаана былыргылар наар бэдэри аллара күтүөрдүлэр. Онно бу кытыытынан эмиэ. Оччо бу манан эмиэ түү буолар. Аха, бу эмиэ бу уже түү. Ол иһин былаана основной таҥаһа хайыр. Бу былаана били киллэрэн биэрэр таҥаспытыгар хаба ууран баран тиийэбит. Ойо хоро-хорохтор алланнар ойо быһан кэбиһэллэр оннук буолбатах. Үрдүгэр хаба. Ууран тигэр быдан ордук. Оччоно икки хос. Икки хос курдук буолар. Быдан кытаатар уонна Оттон манна форматын бурдук тутар быдан. Манна Э, бу барбаттаа биллэр. бу туох Уонна обязательно маннык барытыгар хайалаппын бурдук Аха. иннигэр хайыыбын. Аха. Били технология быһыытынан хаманнык эрэ клеевойданар. Ону хорох-хорохтор били чараас баҕайы диэннэр барытын клеевойдууллар. Ону оннук да гыныахха сөп. Оччоҕуна барыта маннык туран баран илдьэр. Ону бу технология быһыытынан сон киэнэ наар маннык Инне да синник бөшүй. Сөп уонна клеевойун булаана бу көхсүтүгэр эмиэ оҥоһуллар. Обязательно бу ууна киллэригэр маннык. Короче, бу холобур бу сылдьар. Манна. Маннык клеевойдан. Бу кокуора манан бу сылдьар. Манна булаана бигэ сиигин тикпитим. Оны үрдүнэн клеевойдан яҕам. Ол курдук көхсүтэ эмиэ ол көхсүн сиигин тиктим. Манна эмиэ маннык. Бу булаана кини уумматыгар наадалар. Ол иһин манна хайаан даҕаны оннук клеевойдана. Обязательно. Аны буллаана дьиҥинэ бу санныбыт икки хос буолуохтаах. Клея. Э, клеевое диэн. Клеевое. Онно мин оннук гыммаппын тоҕо диэтэ манна эмиэ улаар. Бу. Э, ол Э, бу бэйэни мантыгар таах эмиэ клеевойдаах дьэ. Маме клеевойдаах Э, бу маны буллаана. клеевоя. Обязательно бу Э, мантыгар бумажный диэ. А, бу флизелин. Мэ флизелин. Флизелиннэн баратын клейдээн биһэҕин. Форматын тутар кини. Обязательно форматын тутар гына клеевойда. Били аныгы үйэҕэ арааһынай Барта уунан сылдьар буолар. Уунанны сылдьар. Онтон бу мантыкаҕын бурдук тиктин дьону мантан тугунан баттатаҕыный? Строчкалыаҕым манан массыынаны. Ага, уонна? Уонна былаана ол сиигин көстүбэтин гына оҕуруонан или тимиринэн. Тимирдиэх. Маны оҕуруолуубун, онтон бу кытыытынан тимир, онтон эмиэ оҕуруо. Бу кытыытынан эмиэ ыытыахпын сөп. Манан да? Бу манан да буолуон сөп диэн этэн. Бу манан оҕуруолуубун, тимирбин манан оҥоробун, уонна манан эмиэ оҕуруолаан биэрэбин. Сөп дьэ. Оннук эмиэ оҥоруохтаах. Манна көстүүтэ ордук курдук буолуо Манан оҥордохпуна быдан үчүгэйдик көстүөҕэ. Били хараҕа бытта сочетаниета быдан үчүгэйдик көстүөҕэ. Просто маннык кытары били маннык сиккин хабар буоллаа дии. Мин буолла маннык били туоҕу икки сымаах айыы буоллаам Холобур эн выставочнай үлэ оҥоруоххун баҕарар буоллаххына биир даҕаны тесьманы туттуохтаах. Тесьманы тутуннун уже все эн уже эйиин уже көрө да барбат. Гынан баран аҕа сценическай. Тесьма это сценическай. Үҥкүүһүттэргэ оҥоруохха сөп. Онтон оҕуруобун холобур хайдах хастааҕынан хайыахпын 8-9. 8-9 Арычча бөдөҥ хаҥас. Оҕуруо көстүүтэ ордук. Оттон тимирбин буоллаҕына Тимирбин биһи барахсаттаҕа китайскайлар буолар. Ону хастаах бэйэҥ талан ылаҕын. Талан ылаҕын. Манна хоҥҥо обычно улахантары тигээччилэр. Аллара өттүтүгэр манна кыралары тигээччилэр. Бу мантыгата улланы төгүрүгү тигэбин. Мин төгүрүк пляшкалар ону тигэбин. Манна кытыытына. Ону холобур төһө элбэх барар оҕолу? Ой, анара Викабыт плана хаһылла этэ? Тыынча. Балтараа тыһынчаны. Киниэнэ буллана хонугар маны полностью киирэр. Мантан хаалаан барыта маннык тимир уонна бу манан эмиэ барар киниэнэ били кыһыла маннык барарса. Ол ойууга баар курдук. Ити кыһыл ойууну көрөҕө. Эн кыһыллаах бу ойуу баарбыт да. Ровно инник курдук хону тигэ сылдьар. Ол иһин булаана балтараа тыһынча лаах штуканы хакастаан Метеор Аны барытын тигэ сылдьар. Сөп. Онтон да биһиги ити дьабака быһыытыгар киирдэхпитинэ ылбыт. Кэлэн баран маннык санныга түһэр баар буолар дии. Эбэтэр маннык кылгас. Ону хайдах ким хайдах өйдүүрүн буолар да? Маннык кэлэр уонна маннык түһэр уонна манна ланным баанан биһэр. Чуть-чуть уһун буолар. Били маннык паайла тикпит буолаллар дии, кылгас паайла. Бу икки Аны баран Ааха, ити былыргылар бу кемнер боллааны хайан даҕаны түһэр. Уонна манна үччэ Тоҕо килер маннык ылалар уонна баанан биһэллэр. Онтон былаана баамматахтарына били ласкаларын хайаабытахтарына маннык ылаллар. Ээ, Кыналлар кумалаан баран эһиччи олам биэрдэ. Оны оннук кэтээн Ол бизге түспэт. Түспэт. Ханна мени болот. Хоох. Үчүгэй быыкарайканан оҥоһуллубут туох бэргэһэ хайдах да түспэт. Ити билиҥҥи оҥорор быыкарайкалара барыта Петров оҥорбут быыкарайкалара. Аныгылар. Былыргы буолбат. Былыргы тугунан любой киһи эттэҕинэ батар. Любой киһиэхэ батар. Хаманнык прямой түһэр. Ана ланы маны быата иһигэ сылдьар, онно ланы баалын биһэҕин. Үчүгэй баата иһигэйки манна бүөлүүр, ону таһынан бу мандыата ордуга кэлэн бу маны хаҕа курдук эн моонньугун бүөлүүр. Мандыйан быланы кэннитэ бырдык аһаҕас быллаа, ону кэннитэ быллаа көхсүгүн бүөлүүр, хүннүгүн тэрийэн сылдьар. Бу маннык өчөҥө манан быһыыта маннык буолар да? Быһыыта ыллаана обычнай уонна манан аһаҕастаах буолар. Биирэ бу иннин барар, биирэ кэннин биэрэр. Аһаҕастаах буолар. Обязательно. Аны уһун баайгымыт өҥө булааччылар дии. Ол сценическай баай курдук. Ол сценическай. Уонна именно бу илин эҥэрдэр Боотурускай улуусталлахтарча барыта Таатталар, ити Аммалар уонна биһиги бэргэһэбит биир Маннык хоройааччы. Ол иһин уһаан көстөҕө. Уонна чопчуурбут синньиэс кыракый. Ити хоту хахалар эмиэ били хоту бараһар тахтара дии. Онно эмиэ үүтүччү биһиэнин курдук бэргэһэлэрэ. Биһи олох саҕалыыр санаалаахпыт. Ыһыахха уже бириэмэбит кылгас хаалла дии. Ол иһин хамсаныахха наада диэн саллаһарта. Сүбэ малаһаддьабыт бу. Чү сүбэлэр биэрдиин. Барҕа махтал. Элбэх Тэ онно-манна сылдьаҕын, дьону кытары алтыһаҕын уонна ити именно үөрэхтээх били музей үлэһиттэрин кытары кэпсэттэххэ барыта наһаа үчүгэй таххан тиийэн кэлэн уже билэҕин. Уонна ити сахалыы таҥаска источниктарбыт аҕыйахтар даҕаны. Ону үчүгэйдик өйдөөн ааҕыахха наада. Ити Серошевскай киэнин үчүгэйдик өйдөөн ааҕыахха наада. Ити туохтар бэйэлэрэ мииннэйдиилэр. Якуты. Эн тугу эрэ билиэххин баҕарар буоллаҕына, мин били тиийэммин ыытар буоллаҕым дии. Тугу эрэ билиэххин баҕарар буоллахха Серошевская аах дииллэр. Онтон баланы ыламмын Ехальсон киэнин ылан аахтым. Кини просто били бу саха сириттэн били хомуйан илдьибиттэр эбит ол ханна Копенгагеҥҥа ханна этэбит. Онно баар туохтары тэҥнээн көрөн суруйбут эбит Ехальсон кинигэтигэр. Били холобур бу грек омуктарга маннык оһуор баар эбит, сахаларга эмиэ маннык оһуор баар эбит. Ону тэҥнээн көрөр. Ону холобур ол былыргы кини 17 сиин үйэтээҕилэри кытары үөрэттэҕэ дии. Итинник былыргы туохтара ааҕар үчүгэй баайы. Ити Копенгаген диэбиккэ онтон булаллар дии. Былыргы сахалар туохтарын хаартыскаларын музейтан. Манна кэлэ сылдьаннар дэлби ити барбыттар эбит экспедицияҕа. Наһаа элбэҕэ. Бэйэбитигэр суох даҕаны. Бэйэбитигэр суох. Аха, ону омук сиригэр баран бардаххына, аны буланы мээнэ киллэрбэттэр дьиэлэрин туохтарыгар, сокровищницаларыгар. Аха, ону көҥүллэтиилээх аны тиийэҕин. Тиийэҥҥэ хас Ааһа бэйэбит омукпут киэнин кыайан сатаан маннык гыммаккын, ол иһин эрдэттэн маннык кэпсэтии бардаҕына эрэ биирдэ тиийэммин көрүөхпүт. Наһаа элбэх хаартыскалар кэлэллэр дии хоҕуру музейдартан омук дойдуларыттан. И тоҕонньукканааны. Бу сииппин хайыыбын. Хаптатабын. Маннык хаптатыахтаахпын тиийэн баран. Ата кэтэн курдук түчү Мин мылаана хадара өссө кэтэриэхпин Наһаа үчүгэйдик көстөр эбит. Наоборот, наһаа үчүгэйдик көстөр. Өттүк симэҕэ хайаан да өттүктэн хааланар. Ол иһин өттүк симэҕэ диэн. Кинилэр бала курга иилэ сырыттахтара дии. Ол иһин манан өттүктэриттэн манан хааланыыта мантан барар. Онтон дьаллараа түһэр. Били именно быалаах да оҥорор буоллаххытына, хотя бы бу били халыбырастаргыт иилиллэрэ таалиҕытыттан аҕаланнан онтон дьаллара түстүн. Оннук буолуохтаах. Аны була кургут именно көмүс или маннык мельхиор пластинкаттан эрэ буолбатах. Оҕуруонан да оҥоруоххун да, ону таһынан быысапкалаах эмиэ курдар бааллар. Былыргы бириэмэҕэ оннук барыларыгар көмүс баар буолбатах буолла баайдарын баайдаргар буоллаҕына били мунньаллар көмүһү уонна ол оҥоттороллор. Ол наһаа үчүгэй холобур туох оҥордум кур оҥоһуннум өттүгүм онтон түстэ өтүк тимэҕим курдуктан түстэ дии онтуйбун ханнык баара таҥаска диэх хайаан да сон диэн буолла наһаа үчүгэй сахалыы буола түһэр любой таҥаска лаҥын кэтэн кэбиһэҕин. Кургун былаана именно оҕуруонан оҥороҕун. Үчүгэй баайы буолар. Анан лаҥын баанан биһиэххин сөп. Пляжкалаан да биһиэххин сөп. Оҕуруолаан баран. Аны былаана оҕуруо быыһыгар били ол били пляжкаларгын киллэртээн биэрэҕин. Үчүгэй баайдык көстүөҕэ. Пляжкалар тигилэннэхтэринэ. Ити мандар уус этэринэн былаана биһиги хахалар тимир киэргэллээх омукпут диир кини. Ол иһин нууччалар биһигини эҥээрин көрөллөр диэн. Төһөнөн элбэх тимирдээхпит хоччонон ити үрүҥ көмүһүнэн химэнэбит хоччонон буланы дьоҥҥо харахха быраҕыллабыт ол иһин биһигини наһаа сэҥээрэллэр. Оннук эбит. Аха. Биһиги былааны кэпкэтит была илин кэри биһэрдээхпит. Бары сразу көрө түһэллэр буоллар. Онно былаана били халыбыр ыһыдьа тыыһы ыһыдьа Аны буллааны ол кур эттик симэхпитигэр үчүгэй колокольчик курдук тимирдэрдээх а. Наһаа маннык колокольчик курдук буолбатах просто буланы бэйэ-бэйэтигэр охсулуннаҕына алтаннан оҥороллор тукалары. Наһаа үчүгэй тыаһыыр. Оннук тыаһаан уһаан тиийэн кэллэҕинэ дьоннор бары көрө түһэллэр баллаа дии любой омук көрө түһэр. Ол иһин хоҕуруу барар иһин баллахтарына хайаан да инник хахалыы элемент баар буллана оҕолох атыннык сыһыаннааллар киһиэхэ. Хотя бы маннык наһаа үчүгэй богатый баҕайы уһуордаах иһин таҥаһа иһин таҥнахха ол атыннык көрөр. Оннук буолар да. Украшения. Вот какие у вас украшения диэччилэр үрүҥ көмүһү. Вот. Чоно төһө кылларынан тимири элбэхтик туттабыт диэн буолла. Онно тукур диэн олох наһаа үчүгэй. Мин миэхэ олох открытие. Хайдар били Өттүк симэҕэ диэн сэҥээрэ көрөбүн аҕай. Ону хайаан да мантан түбэһиэхтээхтин өйдүүбүн. Оһох. Өттүк симэҕэ кинин былыр-былыргаттан курга иилиилэ сырыттаҕа. Онно дьоно ол били кулгаах хастардара, тойдоро иһин бар буолаллар. Бу чүөчэ киһи туттар мала барыта онно илдьэ сылдьар буоллаҕа барыта. Даже буллаҕына били тугун этэй иннэтин кытары кутаһыдьар дьэ. Эрийэн биһэр онтуота былыргылар. Маннык трубочка курдук, аны эриллэр. Аны иһигэр иннэтин уган биэн баран хабан биһэр. Ото ити сумочкаҕа киирдэхпитинэ Сумка диэн. Сумкаҕа, сумкаларга халар киирдэххинэ, ити хабах сумка туох диэн олох сахалыы холобура хайдахтар? Хабаҕынан олороллор дии былыргылар. Кып-кыракый буолааччыбыт да, онно наһаа үчүгэйдик тута сылдьааччылар. Аны ону таһынан булан маннык били кыракый обычно наар кинилэр кыра гына оҥороллор. Ол биһиги биһи телефоммутун угаарыбыт эрэ улахан оҥостобутчубут да биһи хотя оннук эмиэ оҥоруохпутун сөп телефон угар. А так былыргылар буоллаҕына кинилэр хаччыларын бу манньыаттаах була манньыаттарын угаллар. Или былаана табахтарын угуохтарын сөп, ону манан аты кыракый кыракый буолар манна чыкаайык. Ыччыкай эрэ буолар. Бэп онно маннык быалаах буолар. Икки маннык быалаах буолар. Ол быанан ыланнар эмиэ курдарыгар иилэн биһэллэр. Онтон холобура ити туох сумкалар бааллар да сукунанан оҥоһуллуон сөптөөх бу хоҥҥо хоҥҥо кэтэргэ ону хайдах быһыылаах таһаалаах буолуон сөбүй? Обычно наар маннык үөһэттэ көнө уонна маннык буолааччы. Бурдук. Аллара өттүт наар төгүрдэн биэрдэр. Маннык. Уонна була хаппахтыыллар, или була хаппаҕа уо аһаҕас. Онно ол иһигэр били аны туохтарын илдьэ сылдьаллар дии. Били уматтар. Хамса. Ким дииллэри? Туох Били вот хататтарын аха ону иһигэр уган биһэллэр. Оны былааны манна туохтаабыны тардан ылаллар онтукаларын өссө. Онон аһаҕастаах буолар. Сумочка иһигэр куҥка оҥороллор, короче. Били сиик ылбатын диэннэр. Ону таһынан балаана эмиэ маннык курдук били харысхал били оҥороллор дии. Маннык кыракый. Бу хумка буолбатах. Манна буллаана киис төбөтүн или саһыл төбөтүн диэн. Оннуктаах буолааччы. Саһыл тумсун. Уонна маны харахтаан биһэллэр. Хайаан даҕаны оннугу илдьэ сылдьаллар. Били харысхаллара. Киис сирэйэ үчүгэй буолуо. Бу чыкаайык буолар былааччаны. Кыра. Бу маннык курдук кыра буолар. Манна буолан үксүлэрэ маннык саһыл тумсун. Саһыл тумсун. Былыр буланы кыһыл саһылы наһаа хайыллар эбитэ сыаналыыллар. Уонна кыһыл саһылы ити Валентина Дмитриевна этэринэн кыһыл саһылы ойууҥҥа или маннык туохтаах киһиэхэ эрэ кэтэрдэллэр эбит. Алгыыр киһиэхэ. Оннук курдук били кыһыл саһылы сыаналыыллар эбит. Ол билигин элбээбитин аанньа киһи барыта кэппитин аанньа. Ол иһин бала кыһыл саһылы быллаана бу төбөтүн мордочкатын бу манна харысхал быһыытын илдьэ сылдьан оҕуруолаан биһэллэр. Үчүгэйди. Ото киистин эмиэ кииһин быыс кайпылла иһири. Кииһин төбөтүн эмиэ маннык маннык харысхал. Оны хайаан даҕаны хараҕын маннык хам тигэҕин, ону үрдүнэн оҕуруолаан Хайаан да хараҕын маннык аһаҕас сылдьар буолааччы диибит, ону хам тигиэхтээх. Манна хайыгын. Онтон мунна тумса? Мунна ыла тумсу, тумса хапхар гына сылдьар бэйэтэ. Бэйэтин Олох Именно харыс били хумкаҕа тигэргэ төбөҕүн үчүгэйдик имитиэхтээххин. Муннута олох аккуратнай гына маннык хатардаҕын. Оту маны маннык тигэн бараммын кытыытын оҕуруолаа диэн арый улахан кынахпын сөп булаа. Оҕуруолуугун обязательно. Манан кытыыта барыта оҕуруо буолар. Маннык тимирдээх буолар өссө. Кытыытынан оҕуруолаан биэрэҕин. Киэргэтэҕин барыта. Киэргэллиир. Ити кинигэлэргэ көрөөрүн эрэ баар. Ону именно бу харысхалларын кини. Петрова специально били кинигэлээх дии. Онтукатыгар хайдах оһоллорун кытары холбут этэ. Дьэ, көрүөххэ баар эбит кырдьык. Онтон бу тимирдэрбин тигэрбэр олох маны кэккэлэччи барабын дуу кыратык тэйэ-тэйэ барабын. Кып-кыратык тэйиэххэ наада. Оннук көстүүтэ үчүгэй. Ээ, көстүүтэ оннук үчүгэй буолуох. Онтон тэйиппэтэххинэ була наһаа сплошной хочотон. Оны били хамсырыа кини маннык аалсах дьырк буолуох курдук. Ол иһин где-то 2 миллиметр тэйиччи баран иһэ. Онтон төгүрүгүнэн оҥорор буоллаххына маннык төгүрүк гынаҕын оҕуруо киллэрэн, төгүрүк гынаҕын оҕуруо киллэрэҕин, төгүрүк гынаҕын оҕуруо киллэрэҕин. Оччоҕуна көстүүтэ быдан үчүгэйдик көстөр. Кыдьык даҕаны. Онтон бile түөт маннык түөт муннуктаах бляшка буллаҕына түөт бэйэтэ эмиэ оҕуруо кыбытабын дуу или Кыбытыаххан сөп киэргэтэммит. Кыдьык оҕуруо Маннык ол холор квадратнайы оҥороон дии уонна маннык үс оҕуруону маннык киллэриэххэ Сөп. маннык онтон үс оҕуруону маннык Бу оҕуруо марыы улахан буолар. Да улахан оҕуруону. Өччө эмиэ көстүүтэ үчүгэй баай. Кыдьыктаан. Киһи хайдах баарын киэргэтиэн Бу Бу эн иистэнньэн бэйэм фантазиян даллаа дии. Хэтун наһаа кутталлаах тыл. Ол иһиги буллаана Сыыһа дьиэккэ биһэллэрин наһаа куттанабын. Дигинэ оҥорор киһини оннук хаҥыннарааһын диэн буолар. Оннук курдук. Бу оҥорор киһи былыргы да уустарын кинилэргэ буоллаҕына эмиэ бэйэлэрэ тугу ханаабыта бу киһиэхэ маннык бассыа эбит диэн оҥорор буоллахтара дии. Куһаҕан буоллун диэн хаһан даҕаны любой иистэнньэ оҥорбот. Наар үчүгэй эрэ буоллун, бу көстүүтэ наһаа үчүгэй диэн эрэ оҥорор буоллаҕа дии. Аны былыргы иистэнньэннэри, үчүгэй иистэнньэннэри, иистэнньэннэри баайдар били аҕалан бэйэлэрэ олордон эрэ тиктэрэллэр дьоннору. Ыйы быһа олорор ол дьоҥҥо аһыыр. Уонна күнү быһа наар ол иистэнэн тахсар. Бу кыыс таҥаһын, бу үптэр таҥаһын оҥоробут. Бу кини ынырык элбэх буолла. Бу барыта илиинэн тииһэр, иһин тигэр, онтон таһын тигэр, онтон били бу туохтарын бу симэхтэрин тигэр. Ону симэхтэрин бүтэн истэҕин аайы бүттэҕинэ буоллаҕына эмиэ ууска оҥотторон иһэллэр. Аны буоллаҕына тус-туһунан буолар. Манан иҥиэс киирбит буолар, манан суон киирбит, манан ортоку буол киирбит буолар, манан суон киирбит буолар. Оннук үчүгэй баайты дьүөрэлииллэр. Баллара түс кэтиттээх оҕустары киллэрэн биэрэллэр. Тордуйа дэнэллэр ортокулара. Үчүгэй бэйэтэ историяны тэбэстээх олох киһи история хорҕото сылдьар курдук буола сананар буолаан дии. Онно үчүгэй. Элбэх баайын өссө да үөрдүөххэ наада эбит, ааҕыахха наада эбит. Уонна бу сүбэ ылан буппут наһаа үчүгэйдик эрэ кэлбэтэх буолуох диэбиккин. Онтон холобур полнай дьоҥҥо быһар буоллахпына бу мантын улаатыннарабын да. Холобур кыра размер быһалаахтар. Бу хас размерга сөп буоларый? Бу хара хардары барыытын бону полозонос дэнэр буоллаа дии. Манна сылдьар буоллаа дии. Маата хардары барыыта. Бу кини хардары барыыта манан кэлэн бүтэр буоллаа дии. То есть бу сылдьар. Кини манан кэлэн бүтүөхтээх. Бу ортото бу сылдьар, оччоҕо онон кэлэр. Хардары кэлиитэ. Ол аты эн бу линияттан манна эн полохпат груди. Уонна плюс прибавка. Мин үөрэҕим буохтаах мээнэ туох истэнньэҥмин диэх Любитель истэнньэҥмин. Маны түөскүн мэрийдэн ылаҕын уонна былаана ортотунан аҥардыыгын уонна ол аҥаргын өссө аҥардыыгын. Уонна манна тутан көрөҕүн. Боростуойду баһаардахха оннук. Онно былаана ол размерым манна баар буолуохтаах, ону таһынан былаана били прибавкан свободата. Простойду баһарда ханнык. Эрэн биэрэр баллаан дибили тугар иһигэр свободнайгытын хытарыга. Аттан наа куттан. Ол иһин ылан ылларан биэрэллэр бары. Обычный баар буолан хаалар. Манныккам сырар буоламмыт. Манныктаах наһаа күүтүк. Иһигэр ол туга хайаан да киирэр иһэ. Бу аата быһарбар Онтон испэр былаана маннык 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 быһабын дьэ. Бар тэҥҥэ дьадьы барыта бахара. Мантыйа уонна мантыйа тэҥ буолар да бу? Тэҥ Обязательно тэҥ буолар буолар. Бу дьигинэ быһыыта атыннык быһыллыахтаах. Мин былаана чуть-чуть бу бэйэм киэнин кырыйарбар чуть-чуть сыам испиппин. Кини былаана маннык кэлэр уонна маннык быһыллар. Маннык уонна маннык. Маннык кэлэр уонна маннык барар, һэ? То есть онно лаҥҥын баллаана Оо, дьэ, ити выкройка көрдөрүө. Билим маннык Оннан кэриһэччибин Вот. Аан бастаан любой таҥаһы кырыйдын диэн кырыйан барытын кырыйан бэлэмнээтин, сиэҕин иин барытын бэлэмнээтин, онтон барытын били иннэлээх абынан барыта көтүөхтээххин. Туох баар сиигин барытын көтөҥҥүн, көтөҕүн, били көҥдөйдүүр буоллаҕыҥ дии, уонна ылаҥҥын кэтэн көрөҕүн. Ол онно көрөҕүн дьэ ханан сыыһа-сатара, Наачыдьы. Көрүнэрэ иһинньэтэр бытта кэнниттэн көрүнэрэ ити олох атын быһыы. Бу Чүмээдьи. ол носак быһыыта эртэ. Ой ой ой. Онто ити маннык олох маннык чоройон баһа дьаччы дьэ интиэ ман хамнаабат гына хайыр. Аа. Аа истэннэ. Сөп сөп. Маны улан наһаа чоройор диэтэххинэ маны быһан биэххин эмиэ сөп. Эй наһаа чоройду. Ой наһаа чуть. Вай, на красота дьашы. Бу кини олох барыта кыбытыынан оҥордо, онно көстүүтэн Онтон саха ол хайаатым. Били маннык бартын тиктим, кэтэн көрдүм. Дьэ ол кэтэн көрөн бараҥҥын дьэ ханан ойуугун уурарын. Бу дьэ ойуун ханан хатарын барытын мантыкан уурарына ханан баарын барытын онно бэлиэтиигин. Маннык буоллаҕына. Ханан сыыһа, холобур былаана обычно сыыһа кырыллан баран сыыһа көтүллүүр былааны бу манан балансата сыыһа буолар, ойоҕо ханньара баран хаалбыт буолар. Ону иһин тыста барытын көрүөхтээххин. Онтон дьэ биирдэ көрөн бараҥҥын бу ханан сытаргын бэлиэтээн бараҥҥын дьэ биирдэ бу киэргэллэргин кырыйаҕын. Отделочнай таҥаска. Онтон. Онтон тигэбин, онтон кыраһыабайын оҕуруотун Онтон дьэ бу бу мин курдук бу ойоҕоскун тиктин, бардын көҥдөйдөөтүн, өтүктээтин, онтон дьэ бу иннинээҕи били киэргэли киэргэл таҥаскын барытын эмиэ илиинэн көрөҕүн хамсаабатын курдук хас биирдии сиигин маннык толкуй гына барытын тигэҕин көтөҕүн бу бу холобур бу мин көтө сылдьабын да бу манна бу предварительно бу бэлиэтээбитим бу устун мин бу маннык бүк тута тутабын көтө сылдьабын олох сүрэҕэлдьиэ охтааххын онон эмиэ кэтэн көрөҕүн Ханан эрэ сыыһа барбытын эмиэ барытын көрөҕүн. Онтон дьэ биирдэ окончательно тиийэҕин. Били массыынанан тигэн баран көтүөрэрдээҕэр бу көппүт хапкын көтөрөрүн быдан ордук буоллаҕа дьибит да. Ол иһин ити көтөрү хаһан даҕаны сүрэҕэлдьээбэккэ көтүөххэ наада. Кэтэн көрө, элбэхтэ кэтэн көрүөххүн наада. Бэйэ онно атын киһиэхэ кэтэн кэтэрдэҥҥин бэйэ холобур ютубча бэйэҥ курдук быһыылаахха кэтэрдэҥҥин көрөҕүн буоллаҕа. Бу обычно бу мантыытан сөп түбэһээччитэ суох. Баллара. Ол ону маннык тэҥниигин. Иннин, кэннин, ойоҕоһун барыта биир точка аһатыахтаах. Оччоҕуна көстүү тутар истэн буолар. Ханан даҕаны маналлара үһэ болуох. Маны кэтэн көрдөхпүнэ бу мантыгата Да, иккиэн тэбис тэбис сатыахтаахтара бу точкалар. Бу бу кинини кытары бу эмиэ тэҥ буолуохтаах. Бу бу барыта биир уровень сатыахтаах. Көнө курдук буолуохтаах. Манна сыттаҕына биллибэт сыттаҕына буолана бу маннык овальный буолар курдук да. Кэттэххинэ тэбис тэҥ буолан көстөр. Дьэ, онтон дьэ тиктим. Барытын Онтон дьэ массыынканан. барытын тиктим. Тигэн бараҥҥын өссө ол өссө бу тигиэн иннинэ искин кырыйан биһиэхтээххин. Уже кэтэн көрдүн, барыта хэптиэтин, искин үүтүкчэ маннык же кырыйан бэлэмнээн биһэҕин. Онтон дьэ бу отдел бу туоххун барытын нэлэ хабына көтөн бараҥҥын хэптиэтэххинэ барыта массыынаны сүүрдэн биһэҕин. Маны таһынан маннык маннык тутаммын тигэбин бытта. Били эргитэбин. Ох, маннык же тутан бараммын манан ноль один. Олох индигэһинэ. Тоҕо диэтэххинэ ол индигэс массыынан устун оҕуруонан хабан биһэллин сиппин. Сөп. Онтон сиэхпин дитэбин да. Онтон дьэ сиэххин эмиэ туһунан ханнык оҥорон биһиэхтээх. Иэҕим иэнэ буолуо Иэҕим баллаана эмиэ бу тигиллэр рибинэ маны кырыйбойдана. Бу манан эмиэ кырыйбойдана. Уонна бу эмиэ Красотатын. Мантан барытын сборка буолар. Антон сборкаан хайыгыны массыынанан хайыгын бу бурдук Массыынанан таттарар. Массыынанан таттараллар. Бастаан маны тигэбин, оттон таттарабын. Били хахалы курдук дөрдүк тигиллибэт. Иһинэн манныкым сөп Манна ыллаана күүскэ клеевойдуур быллаан. Клеевой тигэҕин, кырыйаҕын, сыыраҕын. Манна таттараҕын. бэйэтэ турар буолар. Былыргылар кинилэр ханналара маннык өссө маннык түһэн Маннык ыддьа, манна сборкалар ананын. Ол иһин любой размер кэтэр. Тон дьэ тигэн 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 баран дьэ түүбүн тигэбин да. Онтон биирдэ түүбүн тигэҕин. Били санныгын холбуугун. Бу санныгын холбуон иннэ бу түүгүн иин барытын ытыран эрэнгин ханан булуктаан төһө размердааххын уже барытын бэлэмнээн биһэҕин. Онтон дьэ түүгүн олордоҕун. Бу манна халкы Манна тигэн баран аллара түһэрэн тигээр эмиэ манна тигэҕин. Манна ылана мин подборта кыйыахтаахпын. Бу уже манна хара обязательно подборта. Ол подбортаабар иһим олорор. Это обычно. Бу бэлгэһэ быһыыта дии. Бу манан маннык киллэрэн биэрдилэр. Холор тириин тиийбэт дии. Аны маннык эрэ туоххун ылар буоллаан дии тириигин. Уонна манна былаана бу оҕуруолаах. Маннык буолла. Ээ бу туохпут бу бу били Кохуорабыт кохуорабыт бу таххан кэллэ дии. Ээ Туох ситэн иинник. Былыргы сахалары маннык олороллор этэ. Биһиги курдук вытачка иһин оонньуу олорботтор. Бу иккиэн тэбис тэҥнэр да? Бу кэннитэ. Бу иннитэ ол кэннитэ. Туохатыннаҕай? Аа, бу иниэр туохтаммыт. Оҥооһунунан инник киэн улахан, инник киэн кыра. Разницалар. А там бу мантыы мантыы тэҥ да? Бу чуть-чуть туохуллаары кэннин киэн маннык арыт улахан. Көхсүн хорох төннөн киэн булар Аналар оннук хиньиэс гынан даҕаны оҥоруоххун сөп. Итини үөһэ таххар. Бу мантыан була бытачка курдук буолар. Мантыан кытары бу оннук кыытар Ээ бурдук тигэн кэбиһэбин дии. Бурдук тигэн. Бу тааста. Бу онтон бу ойоҕоһун. Ойоҕоһун хохуона. Ээ чоно бу били мантыкам хамантыкам бу кэллэги. Ойоҕоһун сиириэн. Ээ Манна туох кудук ти? Кырыккаларым. Тоҕо бу оронно буйдет. Манан оҥоһуллубут. Балар размер. Мин баллаана били размерим арыт чэйниэ суолин кыргын. Бэйбэр эптээххин мантыгын кыргыннаам. Мана. Дьэ. Итиригини бу кырайка. Бу ноосок оҥорбут. Ону элбэх киһи хайыыр эбит. Бу дьэһэ. Бу ойууну былаана тоҕо бу төгүрүктээҕэй дии диилэр бары хайыыллар. Туох төгүрүктээх? Бу бу тоҕо бу төгүрүгүй дииллэр бары. Тугу ыйыта? Кини мала маннык төгүрүк буолбат. Бу били маннык кэлэр уонна маннык быһан биһиэхтээххин маннаадьы. Или балаана бу маннык кудук үс сантиметр хайан бара маннык эмиэ оҥоруоххун сөп. Атытаҥҥын. Бу былаана бу про бу кини манна угол буолар. Инник төгүрүк буолбат. Ону былаана бары ыйыталлар. Здравствуйте. Бары ыйыталлар. Бу маннык төгүрүк гына кырыйабын дуо дииллэр. Ол оннук төгүрүк гына кырыйбаккын. Кини маннык кырылла. Бу сылдьар. Бу сөбү баайта итинник буолар. Бу хас размердаахсан Быһыттар ровно бу бу размер быһыттар бу үһү быһыттар. Быстым. Манна нараанныктар Бу манна була ровно 10 сантиметр диэн этэ, бу диэн мин эмиэ 10 сантиметр. Куруйарынан быһыттар. Бу ону били именно бу эбэн биэрээһиннэрэ. Кыбытыга Мити ровно. ыраастынан көрөҥҥө Начай болочь. Красиво.